Kumpi Masate a lian 18. Ahab kiangah Elijah ciahkik. Ni tampi khit a kum thumna kumin Elijah tungah Topa thu hong tunga, "Pai in, Ahab kiangah nangmah kilak in. Tua ciangin keimah in leitungah guah ka zusak ding hi," a ci hi. Tua ahi ciangin Ahab kiangah amah a kilak tawm dingin Elijah a pai hi. Tu-in Samaria ah kialpi na sia hi. Tua ciangin Ahab in kumpi inn sung a ukpa Obadiah sam hi. Obadiah in nakpitakin Topa zahtak hi. Jezebel in Topa kamsangte a hon thah lai-in Obadiah in kamsang 100 la-in 50 50 in leihawm sungah sel a, amaute an le tui tawh a vak hi. Tua ciangin Ahab in Obadiah kiangah, "Gam sung ciktui omna khempeuh le kuam omna khempeuh ah va pai in, lopa mu-in sakolte le la sakolte i hinsuah zo kha dinga, ganhingte pawlkhat i sum kei ding hi," a ci hi. Tua ciangin amaute in a et dingun leitang hawm uh hi. Ahab mahmah mun khat lamah pai-in Obadiah mahmah a mun dang khat lamah a pai hi. Obadiah lamkalah a om laitakin Elijah in amah na dawntuah hi. Obadiah in amah thei-in a mai leingatin puka, "Ka to Elijah, nang na hi hiam?" a ci hi. Tua ciangin amah in dawngin, "Keimah ka hi hi. Pai in, na topa kiangah, 'Elijah hih lai-ah om hi,' ci-in," a ci hi. Amah in, "Hong that dingin Ahab khut sungah na nasempa nong piak nadingin bang thu ah khial ka hi hiam? Topa na Pasian a nungta ahih mah bangin nangmah a zong dingin ka topa in a sawl loh minam ahi a, kumpi gam ahi zongin om lo hi. Amaute in hih lai-ah amah om lo hi, a cih uh ciangin amaute in nang hong muh lohna thu amah in kumpi gam ahi a, minam ahi zongin kiciamsak hi. Tu-in nangmah in, 'Pai in, na topa kiangah hih lai-ah Elijah om hi,' ci-in nong ci hi. Nang kiang panin kei ka paikhiat phetin ka theih lohna munah Topa Kha in nang hong pua ding hi. Kei va pai-in Ahab kiangah gen in, amah in nang hong muh loh ciangin ka khangno lai-a kipanin keimah na nasempa in Topa a zahtak hi napi-in amah in kei hong that ding hi. Jezebel in Topa kamsangte a thah lai-in Topa kamsangte mi 100, 50 50 in leihawm sungah selin amaute an le tui tawh ka vakna thu ka topa tungah hong kigen nai lo ahi hiam? Tu-in nangmah in, 'Pai in, na topa kiangah hih lai-ah Elijah om hi,' ci-in nong ci hi. Tua hileh amah in kei hong that ding hi," a ci hi. Tua ciangin Elijah in a mai-ah, "Ka dinna vanglian Topa a nungta ahih mah bangin tuni-in ama kiangah kei mahmah ka kilak taktak ding hi," a ci hi. Tua ahi ciangin Ahab tawh a kimu dingin Obadiah pai-in ama kiangah a gen hi. Tua ciangin Elijah tawh a kimu dingin Ahab hong pai hi. Ahab in Elijah a muh ciangin, "Israel mite a lungkhamsakpa nang na hi hiam?" a ci hi. Amah in dawngin, "Keimah in Israel mite ka lungkhamsak kei hi. Nang in Topa thupiaknate nusia-in Baalte zui na hih manin nang le na pa innkuan in na lungkhamsak uh hi. Tua ahi ciangin tu-in mi sawl inla, Karmel mual kei kiangah Israelte khempeuh le Jezebel sabuai-ah an a ne Baal kamsang 450 le Asherah kamsang 400te hong khawm in," a ci hi. Karmel mualah kidemna. Tua ahi ciangin Ahab in Israel mite khempeuh kiangah mi sawlin Karmel mualah Israel mite le kamsangte khawmsak hi. Tua ciangin mi khempeuh nai-ah Elijah hong pai-in ngaihsutna kibang lo thu nih kikalah bangtan bei khensat loin om niloh ding na hi uh hiam? Topa pen Pasian ahih leh amah zui un. Tua hi loin Baal pen Pasian ahih leh amah zui un, a ci hi. Ahi zongin mite in kam khat beek dawng lo uh hi. Tua ciangin Elijah in mite kiangah, "Kei, kei bekbek Topa kamsang sung panin ka om lai-a, ahi hangin Baal kamsangte mihing 450 om hi. Kote tungah bawngtal nih hong pia un. Amau adingin bawngtal khat amaute teelsak unla, semnensakin sing tungah koihsak unla, ahi hangin a tungah mei koihsak kei un. Tua ciangin keimah in a bawngtal khat bawlin sing tungah koihin a tungah mei ka koih kei ding hi. Tua ciangin note in na pasian tung uhah thu ngen unla, keimah in zong Topa tungah thu ka ngen ding hi. Tua ciangin thungetna mei tawh hong pia Pasian pen Pasian taktak ahi hi, a ci hi. Tua ciangin mi khempeuh in dawngin, hih na thugen hoih hi, a ci uh hi. Tua ciangin Elijah in Baal kamsangte kiangah, note tam na hih manun note adingin bawngtal khat teel unla, bawl masa un. Tua ciangin na pasian uh tungah thu ngen unla, ahi hangin a tungah mei koih kei un, a ci hi. Tua ciangin amaute in amaute tungah a kipia bawngtal la-in bawl uh a, zingsanga kipan sun dong Baal tungah thu ngenin, Baal aw, kote hong dawng in, a ci uh hi. Ahi hangin awging om lo a, kuamah in dawng lo hi. Tua ciangin amau bawlsa biakna tau ah amaute diang uh hi. Sun ciangin Elijah in amaute zahpihin, amah pen Pasian ahih ciangin a gingin kiko un. Amah in thu a lungngaih laitak ahih kei leh mundangah paikhia, ahih kei leh khualzin, ahih kei leh amah ihmu in phot ding kisam hi kha thei ding hi, a ci hi. Tua ciangin amaute a gingin kiko-in, amau ngeina bangin namsaute le sikzumte tawh amaute tungah si a luan dongin ki-atin kisun uh hi. Sun kim khit ciangin biakpiak hun dong mateng amaute awng suak uh a, ahi hangin awging om lo hi. Kuamah in dawng lo a, kuamah in don lo hi. Tua ciangin Elijah in mi khempeuh kiangah, ka kiang nai-ah hong pai un, a ci hi. Tua ciangin mi khempeuh ama kiang nai-ah hong pai uh a, tua ciangin amah in Topa biakna tau a kisupaisa khat puah kik hi. Israel nangma min hi ding hi, ci-in Topa thu a tunna Jacob tapa minam 12te tawh kizui-in Elijah in suangtum 12 la hi. Tua ciangin tua suangte tawh Topa minin biakna tau khat lam hi. Amah in khaici lawh nih a ta zo lo dingin a lianhawk lam khat biakna tau kimkot ah bawl hi. Tua ciangin amah in a ngeina bangin a sing koih a, a bawngtal semnenin a sing tungah koih hi. Tua ciangin amah in, beel li sungah tui dim unla, meihal biakna tau tung le a sing tungah sung un, a ci hi. Tua ciangin amah in, a nihveina hih un, a ci hi. Tua ciangin amaute in a nihveina hih uh hi. Tua ciangin amah in, a thumveina hih un, a ci hi. Tua ciangin amaute in a thumveina hih leuleu uh hi. Tua ciangin biakna tau kimkot ah tui luang a, a hawk lam zong tui tawh kidim hi. Biakpiak hun ciangin kamsang Elijah a nai-ah hong pai-in, Abraham, Isaac le Israel Pasian Topa aw, nang pen Israel sungah Pasian na hihna le kei pen nangma nasem ka hihna le hih nate khempeuh nangma thu tawh ka hihna tuni-in kitheisak in. Topa aw, nangmah Pasian na hihna le amaute lungsim na heikikna thu hih mite in a theih nadingin hong dawng in, Topa aw, hong dawng in, a ci hi. Tua ciangin Topa meikuang hong kia a, a meihal biakna, a sing, a suangte le a leivui kangtumin hawklam sunga tui nangawn kangcip hi. Mi khempeuh in tua thu a muh uh ciangin a mai uh leilam ngatin puk uh hi. Amaute in, Topa pen Pasian ahi hi, Topa pen Pasian ahi hi, a ci uh hi. Tua ciangin Elijah in amaute kiangah, Baal kamsangte man un, amaute khat zong suaktasak kei un, a ci hi. Tua ciangin amaute in man uh hi. Elijah in Kishon lui-ah amaute paipih sukin tua lai-ah amaute a that hi. Elijah in guah ngen. Tua ciangin Elijah in Ahab kiangah, paito inla, an ne in tui dawn in, bang hang hiam cihleh guahpi huging om hi, a ci hi. Tua ahih ciangin an ne tui dawn dingin Ahab paito hi. Karmel mual dawnah Elijah paito a, amah mah leilakah kunsukin a khukte kikalah a maitang a phum hi. Tua ciangin a nasempa kiangah, tu-in paito in, tuipi lam va en in, a ci hi. Amah paito in, khuadak a bangmah om lo hi, a ci hi. Tua ciangin amah in, sagih vei pai kik in, a ci hi. A sagih veina ciangin amah in, khuttum cia bang meitawmno khat tuipi panin hong kaito hi, a ci hi. Tua ciangin amah in, "Paito in, Ahab kiangah, 'Guah in hong khak kha ding ahih manin na leng kithawi inla paisuk in,' va ci in," a ci hi. Tomno sungin meite le huih tawh van hong vom a, guah tampi a zu hi. Ahab a leng tungah tuangin Jezreel ah a pai hi. Tua ciangin Elijah tungah Topa vangliatna hong tung hi. Amah in, "A kawng gak in, Jezreel khua lutna dongah Ahab mai-ah na tai hi.